maisingni salbo payasak chini chubamungbo thaglak o kokbutang baino o tangbutang baino nokhorka takhuk boritus debormani team tei bini bodol rok amti keno dolai hangkorni longtrai beli bukhastini bisingo khobjak kanchan chorani yagulo tini bini team tei bo boritus deborma lamrikha khwai hangkorni bisingo khobjak Mongia kami RD blog ni bisingo klainai kaitham kami o thangkabo thangai o kaitham kami o bo salnei saltam romui Bisramgonjo Agartala khumulung gwnangui je nangui tongmani je u jorao nangjak richum kwchangmani jorao nangjagui tongo amtui richum rokno amtui richum rokno thumui botini o kami rogo tlangui thangka tlangui yapari rikha khulogui rikha phehele rikha je nangmani je hamjakmani nahalaidi nalaidi jeng kaham kaham kuchung kuchung rimaya phano norokni jingjal jorao kwchangui amtikhe hor bwskango sapunglang aimani slai o rim rokno chumui o ri romno kanui norokni o nangmani hayakeba nongni o jingjal wngui tongmani kwchangma bai solaima tongmani omorokno phano kati ridi hinui bo kaitham kami o thangui rikha mongia kami bwkhakni amti kheno swkangni salobo chubamung wngui no tongnai chubai no thangnai kwchangma payasa kwchangma thagyasa amtui tangbutang nahajagui tongnai boritus deborma tei bini teamni bwkhakti khlaiui tini bo amti khei chubamung manlaiui o chubamung manlaiui belai no khatung khaja hayakeba mukhango munimung phaimani nukjak bongni bwkhakti khlaiui kamini sikla sikli rokno tuiui chakra chakra jugrungni mukhango amti kheno tebo chubathu rithu nangui tongmani rokno yafartu lukurokno hinui borok borokni bwkhakti ashirbat riui rohorka takhuk poritus tei bini team songno Hajagia tini no puila sopayo Engke tang nang sanam sing saga. tini actually chini Tripura o asuk naithok jaga tak bo tongkhu sia hinpano chini naithok jaga tongo hinpano thai tongo hinpano kapalni bidman tak bo kagya ko aba haikeno chung tini aguli ni te Bisramgonj ni chini kwbangma khaganang borok ni thanio chung ri chung thumbai tobukha koba haikeno yang bising basang phailai chung obo o kamini mung khaito tamjan simanchi abo saisi mansukli yang basuk mongia kamini bising kamio ko o jaga phailai chung tini je ri chum khaka ham borok chini lukrok je rohmani abono tubui o jaga rikha borok bo khaka ham baino yasak nai ro yasagai na rakha abo belekheno tongthok ni mari kaham ni mari ko o ksangmani joro borok bo ri chum manai chung tabuk bai kami kaitham kami yuri lekhetini ga a ja rimani jagawo response bong bo kaham tamong ngai borok bo o jorawo manai borok bo belekheno khusi ga chung bo ba hekeno tini ang bai thangbo ani nijini gari baina ani nijini fuel ang nijino thok dawui abo haikeno bagi tongmani abo tongthok bo ani nok huk go tui tongthokma haikeno tini je nok nu puni borok bai tongthokma haikeno tini o jaga ni chini borok bai chini Tripura sarok ni thanio phaiyi borok bai je hamjak mano kurungi baglaimani abo belekheno tongthokni halok kahamni halok nukjago ke abo haikeno bwskangni sallogo bo chungtebo thumjak tongo ke abo haike chung tini ano kwbangma borok no logi rikha chini takhuk Rocky Mura Singh bo kete chini bukhuk Gangutri chini bukhuk Muskan ke chini bukhuk Sonali Jomatia tongo chini takhuk Rangsak ke abo haike chini takhuk Happy chini bukhuk Sonali chini takhuk Niresh chini takhuk Sunil Borma abo haike chungno tebo login laikha chini jaga mungia kamini bo tamsi obi takhu gobi borno bo hingi pipeline hambai logiri mani bagai ke oba haikeno sugno tebo buskangni sallogo bo tebo yapiri selai nai norobo logio tongdi gorengi tongdi sung tebo chini hamjak mungno oba haikeno baglai thangnai chini halokno oba haikeno manjui thangnai bele bele kham Actually ang oro je tini je jaga sopaikha orang agi sopaijak Oh, haise. tini baikhe oro waini klaikha thanai sogai mane hingangke lockdown 2020 ni lockdown fro oro donation camp khaika mairong ro samo manai ro akro bagai phika apro waje phika tini tise sopaikha Second time. ga apro puila je apro khaika apro nugaine
ang kaisa mane surprising sini tirba haste wasuk naitok jaga botong awre bising te kaisa hangkang ke asuk bising koma chini borok ni kami amchai tong bayo chin borok o jaga tong baisi tornani loknani boroni sara jibon oron thango hingke kubangma jinis tongo tini tirba haste o tago unexplored ta hingke aboni bisingo amte area ro kota mon nukjak mala tasum pro buk srai koroksa saka oro school kuri ma pori ro hingke sanan thang ke o jaga ro nugui top tong thogo tei aboni loge kisa khabu yogo tamba hingole chini boro tabu emon jaga tong khosukjak tabu naidi 2024 biskango phai tongo obo amte hai kaisa generation tag internet dunia obo chini boro busuk 100 বছর পিছাই tong khota ga aborok no sungman suk thai aborok no bahai ke sungte sujog subida tai education hindi jisu je life ni je basic needs rong no bahai ke fulfill khaine ne aborok jong jotono wansona ni nango 오케이. 블레.